Videokohtuniku järjekordne episood on teie ees. Käega mäng on teema, mis on sel hooajal palju kirgi kütnud. Kas siis ikkagi oli käsi või ei olnud, kas tohtis niimoodi sirutada või ei tohtinud. Mis teha? Vaatame uuesti. Tänases videokohtunikus teeme väikese kokkuvõtte esimese pool aasta mängudest. Oleme tänaseks ära mänginud 89 mängu. See on 17 vooru ja 4 mängu, mis on ette peetud mängud. Ehk siis täpselt pooled hooajal mängitavad mängud ja saame teha natuke kokkuvõtteid. Kui eelmisel aastal oli meil mängukohta keskmiselt 4,6 kontrolli, siis sellel aastal on see natuke langenud ja jõudnud 3,3. Mida see kõige paremini iseloomustab on see, et kui eelmisel aastal me kulutasime VAR sekkumistele või VAR siis analüüsidele mängus keskmiselt 86 sekundit, siis selle aasta esimese poolega on see langenud 60 sekundini. Ehk on natukene vähem VAR pildis. Kui me vaatame kontrolle, mis võtavad väga kaua aega, siis eelmisel aastal oli meil mitmeid üle 4 minutilisi, üks koguni sinna 7 minuti alla. Sellel aastal on olnud vaid 3 kontrolli, mis on olnud napilt üle 3 minuti ja ülejäänud kõik juba enam-vähem mõistlikesse ajaraamidesse. Kui me vaatame seda, kui palju kordi me ei ole sekkunud, siis eelmisel aastal me kokku ei sekkunud 25 korral, kus see oleks olnud nõutud, ehk siis sekkumine jäi tegemata iga 7,2 mängu tagant. Sellel aastal tänaseks on meil 7 olukorda, kus videokohtunikud ei ole sekkunud, kus nad oleks pidanud seda tegema, ehk siis sekkumata on jäetud iga 12,7 mängu tagant, mis on selge areng. Kui me vaatame valede sekkumiste arvu, see, mis on meie jaoks kõige valusam statistika, siis eelmine aasta oli neid kokku 8. Sellel aastal on olnud 3 olukorda, kus VAR on valesti sekkunud ja see on jõudnud ka väljakule vale otsusena. Esimene neist oli Nõmme Unitedi Kalevi mängus punane viimasel minutil, kus valesti anti punane kaart. Teine neist oli Vapruse Flora mängus valesti antud penalti, aga kumbki nendest mängu tulemust ei mõjutanud. Kõige valusam sekkumine, vale sekkumine meie jaoks oli hiljutises Levadia Tammeka mängus antud penalti, mis kahjuks mõjutas ka mängu tulemust ja seda eriti valus oli ta seetõttu, et me oleme rääkinud terve aasta sellest, et pehmeid penalteid me ei taha ja see just sinna kategooriasse klassifitseerub. Kui me räägime videokohtuniku kasutegurist sellel aastal, siis kokku oleme me õigesti sekkunud 35 juhul. Kogu eelmise hooaja peale oli neid juhte 58, ehk siis iga 3,1 mängu tagant. Sellel aastal on siis videosekkumiste arv natukene sagenenud, ehk siis iga 2,5 mängu tagant seni. 22 nendest on olnud penaltid, 3 on olnud punast ja 10 on seotud värava siis andmise või tühistamisega. Ehk siis nüüd seda esimest pool aastat kokkuvõttes saame öelda, et VAR on sellel aastal olnud kiirem ja täpsem. Õigete otsuste osakaal on pea 10 korda suurem 3 versus 35, aga me peame suutma vältida suuri ja skandaalseid valesid otsuseid ja töö selle nimel jätkub. Aga lähme nüüd 16. ja 17. vooru olukordade juurde ja vaatame neist lähemalt 4. Paide linnameeskonna ja Pärnu Vapruse kohtumine oli kestnud 38 minutit, kui Vapruse ääreründaja Sander Kapper peale lõi. Pall tabas karistusalas Paide kapteni Andrei Frolovi kätt ja purkas sealt Virgo Vallikule, kes selle hetk hiljem väravasse saatis. Videokohtunik pidi nüüd hakkama kontrollima nii võimaliku käega mängu ja penaltit kui ka suluseisu. Tegemist on ühe põnevaima olukorraga meie 1,5-aastasest VAR-kogemusest, sest siin juhtub mitu asja korraga. Kõigepealt lööb Kapper väravale peale ning löök tabab teel väravale Frolovi kätt. Sealt põrkab pall Valliku jalale, kes lööb värava. Kohe, kui pall on väravas, ütleb assistent, et tema jaoks oli Vallik suluseisus ja ta tahaks värava tühistada. Seejärel ütleb väljakukohtunik, et tema jaoks oli Frolovi käsi ja annab penalti, sest käerikkumine toimub enne suluseisu momenti. Selles osas tuleb siin nüüd kohtuniku ja assistenti kiita, et mõlemad ei kiirusta oma otsusega ja lasevad väljakul toimuva rünnaku lõpuni mängida ning värava ära lüüa ja alles siis teevad järgmised sammud. Videokohtunik asub kontrollima ja tuvastab esmalt, et Vallik tõepoolest on söödu hetkel, siis kui Kapper lööb, suluseisus. Seejärel asub ta kontrollima Frolovi võimaliku käega rikkumist ning leiab kiirelt tõestuse, et kaitse mõlemad käed on täiesti naturaalses asendis keha kõrval ning tegemist ei saa kuidagi olla käega rikkumisega. Seetõttu kutsub ta kohtuniku ekraani juurde olukorda üle vaatama
ning kohtunik võtab korrektselt vastu otsuse penalti tühistada ja jätkata vabalöögiga suluseisu rikkumise kohast. Tartu Tammeka ja Nõmme Kalju kohtumisele lisatud 5 minutit olid just täis saanud, kui tartlastest läks löögile Akaki Gvineeria. Palli teele viskus Kalju kaitsja Aleksandr Nikolajev, ent VAR alustas 2 minutit kestnud kontrolli võimaliku käega mängu osas. Mängu viimastel minutitel tekib Kalju kastis 2 järjestikust võimaliku käeolukorda, mis vajavad varipoolset kontrolli. Esmalt toimub pealelöök väljastpoolt kasti ja kohe on näha, et pealelööki blokeerival Kalju mängijal on mõlemad käed kehast eemal ja üleval. Kontroll võtab natuke liiga kaua aega, sest väljaku keskel asuva tait kaamera pealt jääb mulje, et pall võib minna vastu kätt. Väravatagusest kaamerast rahulikult ülevaadates on selge, et võimalikul tabamishetkel ei saa pall vastu kätt olla, sest käsi ei ole tegelikult palli lennutrajektooril ja pall tabab hoopis kaitsemängija reie pealset. Kui Tammekale anti lõpuks luba nurgalöök mängu panna, pääses karistusalast lööma Tanel Tammik ja nüüd tabas pall Kalju kaitsja Maksim Podoljuusini kätt. Ehkki mänguaeg oli juba läbi, sai VAR taas kontrollida võimalikku penaltit. Kohe järgneval nurgalöögil on pall samuti kastis ja toimub juba pealelöök kasti seest, mille blokeerib Podoljuusin. Siin leiab VAR nüüd juba kiirelt kinnituse, et pall tabab Podoljuusini rinda ja mõlemad käed on naturaalses asendis keha kõrval. Ehk isegi kui pall tabaks siin kaitsekätt, poleks see ikkagi rikkumine. Siin klipis on näha veel üks nüants, mis vahel on tekitanud küsimusi. Nimelt annab kohtunik siin ühekordse vile, millega paneb mängu seisma. Ootab siis ära varripoolse kinnituse, et kätt polnud ja siis lõpetab mängu. Seda tehakse olukordades, kus mänguaeg on läbi, aga kuna VAR veel eelmist olukorda kontrollib, siis ei taheta enam lasta mängul jätkuda, kuid ei tohi seda veel ka lõpetada. Nõmme Unitedi ja FC Flora kohtumises käis 59. minut, kui keskväljal põrkasid kokku Flora poolkaitsja Vladislav Kreida ja Unitedi keskväljamees Kaspar Rõmussaar. Viimase küünarnukk tabas Kreida nägu ja lõi sealt vere välja. Videokohtunik alustas kontrolli, kas tegu oli juhusliku või tahtliku liigutusega. Unitedi mängija on keskväljal palliga ja liikumas Flora värava poole. Talle tuleb survet avaldama tõugjas, kellest küll Rõõmussaar mööda saab, aga kahevõitluses kaotab ta tasakaalu ja on kukkumas. Kukkumise vältimiseks toob ta käe ülesse ja nii õnnetult, et tabab küünarnukiga samasse olukorda saabunud Kreidat. Tabamus on selgelt õnnetus ja kuigi tulemusest lähtuvalt, Kreidal on nimelt nägu verine, võiks siin Rõõmussaare kahjuks vea anda, pole kindlasti tegemist VAR pädevusse kuuluva olukorraga. Pärnu Vaprus ja Tallinna Kalev olid mänginud 12 minutit, kui Vapruse ründaja Virgo Vallik mööda otsajoont värava suunas murdis. Kalevi kaitsja Georg Pank üritas teda jalasirutusega peatada ja näis astuvat Valliku jalal, ent mängul lasti jätkuda. Õige pea kutsus VAR siiski kohtuniku ekraani juurde. Viimaseks klipiks valisime minu enda mängust olukorra, kus mul jääb väljakul penalti andmata. Kuid videokohtuniku hea töö tulemusena selle penalti siiski anname. Huvitav on see olukord seetõttu, et ründaja annab siin söödu ära ning alles pärast toimub tema vastu rikkumine. Olen küll ise olukorrale väga lähedal, aga kohe kui sööd ära mängitakse, keeran pea, et näha, mis hakkab toimuma värava all. Ning seetõttu jääb mul märkamata Kalevi mängijapoolne väljaaste, mis tabab Valliku kanda. Ideaalis peaksin olema siin olukorras natuke rohkem vasakul ja ehk mõned meetrid kaugemal, et suudaksin pärast palli söötmist vaadata lõpuni nii selle võitluse, kui näha samaaegselt värava all toimuvat. See on nüüd hea näide hooaja alguses poleemikat tekitanud olukordadest, kus tuleb teha vahet hooletutel, ehk siis ingliskeeles careless, ja hoolimatutel, ingliskeeles reckless, vigadel. Kui mäletate, siis hoolimatute ehk reckless vigadega kaasneb reeglite järgi ka kollane kaart. 16 meetri kastis toimuvate vigade puhul, kus ründajal pole enam võimalust palli mängida, sest ta on selle kas ära söötnud või pealelöögi sooritanud, tuleb penalti määrata ainult siis, kui see tagantjärele viga on hoolimatu, reckless, ja peaks saama ka kollase kaardiga karistatud. Täpselt nii siin ka läheb, ehk väga hea näide VAR-i vajalikkusest ja heast tööst videokohtunike poolt. Nii need käed seekord käisid. Järgmine episood toob kindlasti juba järgmised olukorrad.